tiki hectic. Nan tin un briefing ku ta tuma lugar kuator i nan tin un briefing ku ta tuma lugar shetor. Esaki ta e promé vehíkulonan ku ta sali, ku ta bai. Nos ta mira funshonarionan di polis tambe. Éxito ta sali pa nan por hiba tur e tur e urnanan korespondiente. Nos por ta mira tambe ku tin hopi transparente ta prensa por yega kinan, prensa tin mag di wak tur kos. Esei ta un maneho ku Sharil Losjabar a bin ta hiba pa nan por indica bo tambe cu tur cos transparente. El a bisa tambe cu transparencia ta hopi importante, manera durante sa tur aña tin duda, pero awor aki tur cos ta bira transparente, bo por mira tur cos, esaki ta un maneho cu medionan di comunicacion ta haña naturalmente awe na Piscadera na WTC, keda conoci pa Facebook Extra y Vigilante, caminda bo ta haña detayesnan naturalmente di tur locual ta trata e logistica di e urnanan. Nan ta filmando nos, nos nos ta grabando nan. Éxito, e motivacion, e motivacion ta amplio. Nos tin cu bisa boluntarionan cu ta bin pa yuda awe pa Kòrsou por elegi un parlamento democratico, un ekipo amplio di polis, un coordinacion. Nos ta mira den e huki einanan e flanean di oraño ta e hendenan di Conseho Supremo Electoral, Sheryl Losjebar, Dunando e coordinacion nan tin hopi detayes naturalmente cu nan tin cu wak awoki pa cuminsa tur cos pa bay robes, pero mi tin cu bisa bo cu nan ta hopi prepara, nan tin lunas ta preparando mas cu un añ nan tin ta preparando pa cu esaki. Nan ta shei shete urna hobennan sali cas bay vota, wak e esfuerzo cu ta wordo haci pa bo pa bo por haci uso di bo derecho di voto pa bo por bay vota Kòrsou 2025. Nos ta duna be pa sa kuantu hende tin envolví naturalmente den e planifikashon aki. Presidentenan di urna t'ei tur hende ta kla pa ranka sali i Dion ta pone kamera ariba mi pero mi ta kere mihó bo dal un shot pafó pa bo wak. Laga nos ban un tiki serka djesaki pa bo haña un bista di despensa i bo ta wak naturalmente esaki ta Colegio Santa Clara, esaki ta tur su E e SDT ta Stem District 12, Colegio Santa Clara. Nan tin tur cos aki den. Esaki segun mi ta e ta e camerin caminda nan ta bay vota, no? Esaki cu bo ta wak, esaki ta e camerin cu nan ta bay vota. Anto aki den e cosnan ta tur cos ta cera, tur cos ta seya manera señora Losjebar a bisa, pues tur cos ta transparente, no tin scondimento di nada. Aki nan na elekshon 2025 i nan tin opservadornan tambe di Caricom presente pa lokual ta trata e kòntròl. Nos a trata na buska moda di yega un tiki mas serka pa bo, pero bo ta mira klaramente kon kada stemdistrikt, kada distrikto di voto tin nan tin nan kahitanan kla i ku kruiwagen, ke mester shei shete kruiwagen di den, shei shete kruiwagen di den por sierto. Pues e ta e ta un parti masha interesante pa wak. Kòrsou ta haña un bista di lokual ta trata elekshon 2025 riba bo plataformanan, riba bo ret sosial di Extra i Vigilante. Nos ta wak tambe alto hefenan di polis tambe ta koordinando keda tur hende t'ei awe pa lokual ta trata e parti polisial, VKC tambe t'ei i tur demas funshonarionan di gobièrnu. Ku tambe mester ta presente. Tur hende tin un flanet di elekshon 2025 riba dje pa identifiká nan mes. Pues un tremendo trabou logístiko ku nos tin ta hiba awe. E oranan. Ora prome cu urnanan habri mañan riba 21 di maart, nos ta cu señor Rusando Cijntje, ex minister di Desaroyo Economico. Señor Cijntje, con a bay cu e campaña? E campaña bay bon, e campaña bay tremendo. Nos ta sinti cu e. E pueblo di Kòrsou a haña mensahe, e reakshonnan ku tin, mi tin ke mende ya kaba di kuater bia ku mi ta pidi resend flanènan akidanan pasobra hendenan ta bin pidi nan flanè. Nos diskulpa pa esnan ku a yega i e flanènan no t'ei, pero nos ta bai bin awor aki ku lastu zender di 75 flanè mas pa nos por kaba di parti pa esnan ku ta bishitá nos awe. Nos ta trankil na Sentje Corner, nos ta sera ku e weki dominó ku semper riba djaluna ta tin. Awe tin challenge, esun ku haña sapatu òf esun ku traha sapatu ta haña dos kaha di Heineken seka nos. Pero un ambiente dushi, trankil, bo mes ta mira hendenan ta bin bai, kuminda, deseá forsa, deseá tur kos bon. I nos ta kontentu i nos ta trankil, anto nos ta mañan trempan riba pia. Nos ta sera un bèki, nos ta bai trempan pa dje sonor, nos ta bai ficha aki. Anto pa mañan nos ta trempan kan ka kan bèk riba pia pasobra nos tin trabou pa finalisá mañan. E bo di trempan, kiko ta trempan mañan pa bo? Bon, mañan pa mi Bo por trempan. drumi mes? Bo por bai drumi? Sí, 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 sí. Esei nos tin ku drumi pasobra bo tin ku charge, pasobra ora ora e momento pa drumi yega bo tin ku sosegá e kurpa, pasobra ora bo lanta bo no sa ki ora bo ta drumi bèk. Pasobra esei ta bo ta wòrdu di train tambe, e training ku nos tin ta p'esei nan ta puntra mi di unda mi ta saka e energia aki. Nos t'ei tur dia, fei dia nos a sali fei komo minister, tur hende ta kòrda nos a habi senchi kòrda, nos a keda drai manera un trein. I awe tambe nos t'ei i mañan nos t'ei ochor riba pia, ochor ya kaba nos ta bèk akinanan pa asina nos sali ku e karavana viktorioso pa nos join nos otro koleganan. Pa asina nos kuminsá e ronda di bai vota honor ku nos lider aya na Santa Rosa. Wel di parti di plataformanan di Facebook tanto di Vigilante komo Extra un un in ieder geval hopi éxito meneer. No, danki, danki pa e palabranan ei i nos ta bai p'e, nos ta bai ku konfiansa, ku fe i nos sa ku nos a hasi e trabou i e pueblo di Kòrsou a mira nos trabou i mi tin sigur ku nan ta bai na mi nan konfiansa, nan ta na Partido Nashonal nan konfiansa, e ministernan di Nashonal a hasi un gran trabou, tantu nos lider, tantu señor Martina, nos parlamentarionan a sabi di tene gobièrnu skèrpi i esei tambe tabata motibu ku Nashonal awe no a yega e final den gobernashon. Pues, si bo ke un gobernashon kaminda tin hende rekto, hende drechi, hende íntergo, hende ku balansa, open, transparent, Partido Nashonal mester ta den bo den bo desishon di voto, den bo konfiansa di voto mañan. Anto nos ta konta ku esei pasobra nos a krea konfiansa serka pueblo, nos a trapa e pueblo, anto e pueblo a mira e diferensha ora Partido Nashonal no tabata ta den gobièrnu mas. Pues esei pa nos siguidónan ta Sentje Corner aki situá na Palu Blanku. Laga nos djis kana bai aki banda nan pa bosnan wak e último oranan promé ku nan sera nan sede akinan pa sigui mañan òf ban bisa riba 21 di mart. Ok, awor ki nos falta alrededor di dies pa djesun ora promé ku urnanan habri, nos ta akinan na sede di Trabou pa Kòrsou huntu ku e lider Señor Renox Calmes. Renox, splica nos un tiki e idea tras dje sede aki. Bon, e sede ta, manera nos a bisa den nos himno, nos ta diferente, nos ta tuma koe sokete, pero nos ta konsistente. Ke sede orgániko aki, tur hende por wak riba nos página di Facebook di Trabou pa Kòrsou, nos ta bin ta mustra kiko ta un sede orgániko. Un sede kaminda ku Nos ta understand mil un shen sigur sigur awor si ta e momento cuminda cu remedi pagabel ta responsabilidad di nos gobernantenan anto trabounan decente cas pa famia cora bon nos ta e unico partido cu a bisa bo cu nos bay crea mas pila economico nobo anto crea mas cu shete tipo diferente di trabounan pa nos hobennan. E campaña ta cuminsa of no, campaña no, bosnan eleccion urnanan ta habri aki par di ora, ki ruta Trabou pa Kòrsou ta kore? Bon, e ruta di Trabou pa Kòrsou, e ruta orgániko, ta maña meinta ochor, trempan ta benta e promé hende, anto e promé lider ku ta vota mañan Dios ke, ta mi persona di Trabou pa Kòrsou na AE Goilo School na Julianadorp. Dikon? Pasobra nos ta kere ku trempan ta benta, ta bende, anto nos ta kere yega vota orgániko den e huki rèks te abou, bo ta mira e koló maron, einan nos ta bai depositá nos voto. Anto mañan tin sorpresa so nan. Mañan tin sorpresa paso trabou pa Kòrsou ta bai krese na asiento. Manera nos a bis'é, sin bandera, sin flanel, sin fiesta, nos ta kue kuater asiento pasobra Kòrsou tin hendenan na tinu ke tu bai. Danki pa e splikashon. Sí, anto nos ta bek aki naturalmente. Naturalmente nos ta bibu ku bo for di e parti di WTC, nos ta bek ku bo pa duna bo esfuersonan ku ta wòrdu hasi na Konseho Supremo Elektoral. Esaki ta e úniko kaminda ku bo por tuma nota ku nan ta bai kore tur tur sobrá kos ta bai ta bai via di Skalo. Awe ta e dia e úniko dia ku nan ta bai den WTC. Bo ta mira Nan no sa sigui e proceso cu bo esaki ta un urna cu ta preparando pa bay. Cada uno tin su cordon policial, cada uno ta haya un vehiculo policial pa nan por bay cu e negocio completamente transparente cu bo por mira naturalmente con e ta tuma lugar bou di guia di polis. Naturalmente awor cu ta exactamente mitar di shete pues mester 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 cuminsa pone presion pa e urnanan por habri exactamente ocho or y asina votamento cuminsa. Urna ta habri ocho or y nan ta cera shete or di atardi pa e conteo por cuminsa. Si nos ta na WTC un bek nos a sali bai kue un urna tambe manera nos ta bini ta bisa bo akinanan tur esfuerso ta wordo hasi pa locual ta trata laga nos laga nos no stroba pa locual ta trata e coordinacion di urnanan cada un pakete cu bo mira ta saliendo laga nos ban cada un Pakete aki ta un urna, pues awor si ta nan ta saliendo pa nan por bai. Presidentenan di urna ta e cordon policial. Ademas tin señor Rosalia por tin tempo pa un entrevista cortico ki nos ta ku señor Rosalia. Bon dia, bon dia. Bon dia, bon dia. Kon e dia ta bai awe? Bon, nos ta kontentu awe, un dia hopi importante ku nos ta bai selebrá nos demokrasia un bia mas. Nos ta bai hasi uso di e derecho sagrado ku kada un di nos tin komo siudadano di Kòrsou di por depositá nos voto, skohe nos representantenan di pueblo. Un tremendo esfuerso mi tin ku bisa bo, motivashon haltu den kuerpo di polis, un koordinashon ku boso tin Basta tempu ta siendo e parti logístiko ta simplemente tremendo técnica. Sí, hopi bon mi tin ku bisa. Nos a bin ta preparando for di òktober. Riba òrdu di hefe di kuerpo a instalá un staf grootschalig bijzondere optreden. Esaki ta nifiká ku diferente hefe di departamento a bini huntu pa por revisá nos prosesonan, pero tambe Wak ku nos tin tur kos en place pa awe ta un dia hopi importante kaminda komunidat a konta ku Kuerpo Polisial Kòrsou i nos t'ei pa sirbi i protehá henter nos komunidat tambe. Señor Rosalía, mor bon dia un bia mas. Bon dia. Danki di ta huntu ku nos awe, Urban Peter, pa loke ta trata extra tambe. Placer. E preparashon ta keda lila ku nos ta mirando kaba, mi ta tuma un nota ku nan un kordinashon i preparashon grandi. Boso mi ta mira tambe ku e animo t'ei, pero pa bo mes ku ta un polis di hopi aña, kon bo ta sinti e elekshon? Bon, pa loke ta trata e elekshon, mi ta bisa, mi ta sinti mi hopi kontentu ku den un pais demokratiko nos tin e oportunidat aki i mi kier invitá henter komunidat ku tin derecho di voto pa hasi bon uso di esaki. Laga nos ta konsiente ku tin hopi pais ku no tin e derecho aki i laga nos ban p'e. Nos tin un grupo grandi di hende hoben. Awendia, manera bo sa, social media ta un rol hopi importante. Como un homber di comunicacion, y bo sa cu e hobennan ta henter dia riba telefon, y no solamente hobennan, e grandenan tambe. Pero ki ta bo recomendacion pa specialmente nos hobennan? Pa loke ta trata nos hobennan, tanto esnan cu tin derecho di voto, pero esnan cu tambe ainda tin cu warda pa motibu di edad, Pa por disponé di e derecho aki, mi ke bisa boso, laga awe ta un dia ku nos ta para ketu. Na promé lugá, esnan ku tin derecho di voto, gradisí Dios ku nos por a lanta awe ku bida ku salú i bai hasi uso di bo derecho, pasobra esaki ta un derecho hopi sagrado. Komportashon awe ta hopi importante, nos ta ei pa mantené órden públiko, Nos lo kompañá presidente di urnanan pa nan respektivo urnanan i laga nos tene e kayanan liber, pasashi liber, pasobra awe ta hopi importante si tin kalamidat òf aksidente.